Dan huwa żmien illi fih verament irridu naħdmu flimkien għall-aqwa interess tal-pajjiż mingħajr interessi partiġani. Għaliex dan huwa żmien illi se jiddefinixxi l-ġejjieni. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt li kienet jindirizza l-konferenza organizzata minn EY f'dar il-Mediterran fejn insista illi minkejja li pajjiżna ħareġ mill-grey list tal-FATF xorta waħda l-effetti u l-konsegwenzi ta' dak li seħħ għadna nħossuhom. Għalaqstant Bernard Grech saħaq dwar l-importanza li naħdmu il-kol flimkien. Politics of inclusion is a proven formula. It is through this formula that we in Malta delivered significant economic growth and witnessed this country go through significant transformation. This formula mandates that we all work together. Wansista dwar l-importanza li l-impjegati f'kull settur jingħataw it-taħriġ neċessarju sabiex il-ħiliet tagħhom jitjiebu fil-waqt li saq li huwa imperattiv li Malta tinvesti u toħloq niċeġ ġodda. Bernard Grech spjega li l-Partit Nazzjonalista lest li jibda diskussjoni fuq skala nazzjonali sabiex verament jiġi indirizzat il-fatt li l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawċin itħabbat wiċċha ma' sfidi kbar u ħeġġeġ lill-Gvern sabiex flimkien u f'diskussjoni jinstabu s-soluzzjonijiet. U insista li l-politika tal-inklużjoni hija essenzjali. Governments must rise beyond partisan politics. Take difficult, necessary, even though sometimes unpopular decisions and think long term. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar l-importanza ta' viżjoni fit-tul u qal illi huwa biss flimkien illi nistgħu verament nfejqu lil Malta tagħna sabiex għal darb'oħra tkun fil-quċċata tal-lista għall-investiment barrani. The healing must start. And it must start fast as time is of the essence. The Nationalist Party has the political will and is well equipped to contribute and deliver value. Huwa ħeġġeġ lill-Gvern Laburista sabiex verament iżomm mal-wediet elettorali li għamel, partikolarment dik illi se jkun qed joħsieb l-ambjent b'serjetà wara li fl-aħħar 10 snin dan is-settur ingħata l-ġenb.